Madame, Monsieur, bonsoir. Bienvenue dans l'actualité azordi. Jeux paralympiques dan Tokyo, Noémie Alphonse finn terminn sinkiem dan final 100 met T54 azordi tanto, enn performans rekor pou Lafrik. Enn delegasion Facebook pou vinn Moris ver lafin lane, enn vizit pou diskit lor itilizasion pli prodiktif ek responsab de sa rezo sosial la dan pei. Bann siantifik pe etidie enn nouvo varyan koronaviris pou mie konpran so mekanism ainsi ki so frekans transmision. Ek deor dan Lenn, enn santenn milie dimoun menase par inondasion. Nou konpatriot Noémie Alphonse finn pas tou pre de lexplwa dan final 100 met T54 azordi tanto. Li finn terminn sinkiem a inpe santiem d'enn podium, me li'nn etablir enn nouvo rekor pou Lafrik, setadir 16 segonn ek 48 santiem. Enn performans dign d'enn chanpionn pou Noémie Alphonse, li ti pe dispit so trwaziem final dan Tokyo. Rajiv Ganpet. Li finn fer tou enn pep frisone dan final 100 met T54. Enn trwaziem final dan Tokyo pou Noémie Alphonse. Li pa finn pran meyer depar, me li finn ratrap li tre, tre bien, si bien ki podium pa ti tro lwin. Noémie Alphonse fini sinkiem deryer bann meyer lekours la, li realiz 16 segonn 48, enn nouvo rekor Lafrik. Setadir, nou antrenn zis pou 100 met e le rezilta e la. Mem si mo sorti sinkiem, mo tre fier de mwa parski mo kapav fer mo rekor d'Afrik. E mo ti dan enn koulwar ki tre, tre difisil, mo ti dan dernie koulwar, neviem koulwar, mo pa kapav trouv okenn de mo bann konkiran. Me mo tre fier, mo pena okenn regre, se mo trwaziem final. Mo'nn fer sis lekours, mo'nn donn mwa a fon. E demin se le dernie zour, mo ena mo 400 met le matin. E, ben, mo kontign donn mwa a fon, mem si mo fatige, parski la se tou o tou, parski se dernie lekours. Satisfaksion egalman kote so lantrener Jean-Marie Bhagirathi. Noémie fer enn lekours vreman, vreman exsepsionel e mo mari fier de sa. Lantrennman peye e li ankor zenn e kouma mo dir, pou Paris, Noémie pou la fi a bat, parski pa selman kelke zane lantrennman, li'nn ariv sa nivo la. E sinkiem plas paralinpik, zot, se extraordiner. Nou prouve ki Moris pa vinn la pou fer figirasion. Enn final ki finn ranporte par Sinwaz Zhu. Noémie Alphonse, li ena randevou pou tour de piste zedi. Li pou align li dan seri 400 met T54 a 7h42, alor ki Brandy Perrine pou an aksion a 7h49. E apar Noémie Alphonse, de lezot Morisienn ti an aksion azordi. Anaïs Angeline ek Brandy Perrine pa finn kalifie, me lexperyans ki zot finn gagne pou sertennman ede pou amelior zot performans. Pe atann enn delegasion Facebook dan Moris ver lafin lane. Li pou enn vizit dan kad enn program kolaborasion ek aktivite ant bann lotorite ek rezo sosial. Pou ena plizier atelie pou diskit lor itilizasion pli sir, prodiktif ek responsab de Facebook dan pei. Sa rezo sosial la swet osi rekrit bann Morisien pou mie dekripte bann post ki ekrir an kreol morisien. Depi zanvie ziska out sa lane la, finn anrezistre anviron 2000 plint konsernan Facebook. Nou ekout minis Deepak Balgobin o mikro Claudette Geoffroy Gadevadou. An 2021, a out selman, nou finn gagn plis ki 3400 ka ki'nn raporte, e ladan, preske 2000 ka li relie a bann insidan raporte lor Facebook. Ou imazinn ou enn kou, nou enn ti pei kouma Moris, nou ena enn platform sosial, le non mem dir platform sosial, pou servi, pou kapav ena enn sosializasion, dimoun koze, fer kamarad. Nou ena plis ki 2000 konplint lor 3000 relie a Facebook. Nou pe viv dan enn sosiete miltikiltirel, nou pe viv dan enn sosiete kot tou kamarad, kominote res ansam, e li inpansab ki zordi nou pe servi enn platform sosial pou kree dezord, pou zour dimoun, pou fer palab, me sirtou pou ena tou kalite bann post e de bann fake profile pou atak dimoun. Li pa korek sa. Alor, se pou sela ki mo finn ekrir Facebook, mo finn demann Facebook, Nou bizin ena boukou plis kolaborasion pou ki kan nou avoy bann reket a Facebook, e nou, nou deal avek le biro de Lafrik di Sid, zot pran boukou letan pou reponn nou. Li kapav parfwa 2 mwa, li kapav 3 mwa, me antretan, sa personn ki santi li viktimize lor Facebook, be li pe kontigne gagn sa problem la. Alor nou finn demann enn kolaborasion, e la, nou finn ena plizier bann rankont virtiel e bann diskision avek bann dirizan de Facebook. E la, mo bien kontan ki zot finn dir nou ki zot pou avoy enn delegasion Moris disi lafin de lane, kot pou ena plizier bann sesion de travay. Lasosiete sivil, bann lotorite, bann antrepriz e osi avek bann etidian. Apre bann lodians 5 zwiye ziska le 28 zwiye, petision elektoral de Souren Dayal kont bann eli sirkonskripsion nimero 8, Moka, Kartie Militer, finn pas dan Lakour Siprem azordi. Pandan pledwari oral, Senior Counsel Met Ravin Chetty, ki reprezant Premie Minis Pravind Jugnauth, Leela-Devi Dookun-Luchoomun ek depite Yogida Sawmynaden, finn deklare ki petision elektoral Souren Dayal pena sans aboutir puiske li pena okenn prev. Avoka Souren Dayal, Met Robin Rambun, li estime ki finn ena undue influence de lapar bann eli nimero 8. Seans ki ti demare 10h30 gramatin finn termine ver 17h45, finn rezerv zizman. Petision elektoral de kandida bati Ezra Jabou dan sirkonskripsion nimero 14, Savann Rivier Nwar, finn rezete dan Lakour Siprem. Li pou bizin ainsi pey fre lazistis. Ziz Gayatri Jagessar-Manna ek Denis Moutou finn statie ki pa finn ena iregilarite dan depouyman bann biltin vot dan sa sirkonskripsion la pou dernie eleksion zeneral an 2019. Apre deklarasion Alan Ganoo lor sa zizman la, PPS Prakash Ramcharan ek depite Sandra Mayotte finn livre zot reaksion. Roshana Samal. An Kour Siprem, bann ziz Gayatri Jagessar-Manna ek Denis Moutou finn konklir ki Ezra Jabou pa'nn resi prouve ki bizin refer enn nouvo kont bann vot dan sirkonskripsion nimero 14, Savann Rivier Nwar. Petisioner la, ofe, finn terminn dan katriem plas apre bann trwa kandida Lalians Morisien, Alan Ganoo antet, swivi par Sandra Mayotte avek Nand Prakash Ramcharan diran bann dernie eleksion zeneral, enn desizion ki pa'nn les insansib PPS Prakash Ramcharan ek depite Sandra Mayotte. Ena bann institision kouma Komision Elektoral mem, enn departman indepandan, e li enn personn kouma Misie Irfan Rahman, limem enn profesionel, e nou ti ena osi bann returning officer ki'nn travay, e pa la premie eleksion ki zot inn travay dan lepase, zot inn travay li, e bann profesionel ki nou ti bizin respekte, e zordi nou pa kapav met zot konpetans an dout. E mwa, mo dir zot mersi pou zot travay ki zot inn fer. Sa finn permet nou reflesi a boukou de soz. Deza, nou pa vinn badinn avek enn eleksion. Answit, li tre inportan ki nou pa met an dout lademokrasi mem de lelektora. E mwa ki ti pe dekouver lapolitik, ki dekouver enn kanpagn elektoral ki ti tre, tre kourt e difisil, pou nou, se ti enn defi extraordiner ki nou ti ena pou releve. E apre, ou tann dir, eleksion la inn trike, sa ti fer inpe dimal. E zordi, je ne suis que satisfaite du verdict de la Cour suprême. Komision Elektoral dir ki se enn bon desizion. Selon Irfan Abdul Rahman, sa demontre ki komision la finn azir dan kad strik lalwa diran sa bann eleksion la e ki depouyman Savann Rivier Nwar finn pas dan bann bon sirkonstans. Lavil Curepipe finn gagn enn nouvo konseye, se leka osi pou Vacoas Phoenix. Joseph Clancy Pompea ek Faiza Srinibus finn pret serman azordi tanto. Zot pe vinn okip bann siez ki ti deklare vakan. Daniel Haiti. Je prends cette charge sur moi-même. Joseph Clancy Pompea vinn konseye minisipalite Curepipe apartir sa merkredi la. Enn siez ti vakan apre ki Anuradha Binda finn vinn manm enn lot mouvman politik. Non Joseph Clancy Pompea, retrete, ti lor lalis rezerv. Mo santi mwa fier, parski lavil de Curepipe, li bizin devlopman, li bizin kontign so lalit ki li'nn pran. Mo remersi le Premie Minis ki'nn fer mwa sa konfians la depi toultan, mo dir 39 an ki mo dan le parti. Nou lavil bizin kontign travay e nou bizin kontign fonksione e nou bizin konstrir enn mazorite pou nou amenn vreman le devlopman dan lavil de Curepipe. Lavil Vacoas Phoenix ena osi enn nouvo konseye. Ti ena enn siez vakan apre ki Meynanda Rajaratnam finn sanz parti politik. Faiza Srinivas, anplwaye Kolez Sint-Espri, finn pret serman sa merkredi la. Nou la pou travay ansam e ki nou ena gro proze ankor, kouma meyer inn dir, e pe deza pe fer bien e pou fer pli bien ankor. Isi nou ena enn team spirit, bann konseye, nou travay ansam. Enn sel lekip, enn sel fami. Ok? E mo akeyir madam Faiza Srinivas dan sa lekip la e ki nou pe travay pou ameliorasion lavil de Vacoas-Phoenix. E dayer, seki nou fer dan sa 6 an la e ki nou pe kontigne fer. Konsey Minisipal Curepipe pe prevwar enn lot seans spesial semenn prosenn, enn lot nouvo konseye pou pret serman pou ranpli enn deziem siez deklare vakan. Nou fer enn pwin aster-la lor pandemi dan Moris. Pandan dernie 24 er, finn gagn 274 nouvo ka pozitif de COVID-19. Parmi 272 se bann ka san sintom, alor ki finn admet de dimoun adisionel dan lopital ENT. Konsernan vaksinasion, plis ki 819 000 dimoun finn gagn zot premie doz vaksin kont COVID-19 e plis ki 754 finn konpletman vaksine. Epi trwa pasian ki ti dan swin intansif finn geri, se enn misie 72 an ek de madam ki ena 73 e 45 an. Zot leta ti zize kritik kan zot ti teste pozitif a COVID-19 akoz zot ti pe soufer de diabet ek ipertansion. Ainsi, zot finn kit ICU azordi. Piske nou pe koz lor COVID-19, bizin kone ki lemond siantifik ek medikal pe survey de pre enn nouvo varian koronaviris, C.1.2, finn dekouver dan Lafrik di Sid, finn gagn enn santenn kontaminasion ziska azordi. Lor plan zenetik, viris la ena sertin karakteristik de bann varian kouma Delta. Bann siantifik pe fer zot lanket pou mie konpran so mekanism ainsi ki so frekans transmision. Sa nouvo viris la finn vwayaz dan lezot pei, ikonpri dan Moris, me a enn frekans plito feb. Selvina Chadien Sanguili. Se depi Me ki Lafrik di Sid inn signal prezans sa souch viral la. Lorganizasion Mondial Lasante finn dir ki sa mitasion la, li pa preokipan ek li san lintere a se stad. Li finn batize C.1.2. Sa mitasion la finn signale par bann siantifik Linstiti Nasional Sidafrikin bann Maladi Transmisib. Sa varian la finn preleve dan bann provins Lafrik di Sid, detrwa karakteristik bann varian Beta ek Delta. Now we know what the genetic makeup is of these. Aster nou konn konstitision zenetik sa souch viral la. Dan laboratwar, sa pou kapav permet nou konpran si sa varian la, li pou replike pli rapidman parmi bann dimoun ki finn expoze a sa viris la, oubien bann dimoun ki finn vaksine, e nou pou konpran kouma li pou konport li. Exposed to the virus or vaccinated, will it behave differently? Disi enn kinzenn de zour, bann siantifik panse ki zot pou rasanble sifizaman prev lor sa souch viral la pou konpran kouma li pou konport li dan enn lanvironnman ki de plis an plis proteze par vaksinasion. There should be some information around, at least, I think, the evidence around whether it will respond. Pou bizin gagn bann prev kouma li pou reazir kont bann vaksin. Mem si viris inn mite boukou, omwin seki nou kone, se ki an term bann maladi grav ek ospitalizasion, vaksin pou touzour res efikas. With regard to severe disease and hospitalizations, the vaccine still would likely remain effective. C.1.2 finn vwayaz dan omwin set lezot pei, me a enn to transmision bien feb. Dan Moris, li ti detekte lor de dimoun ki ti an karantenn e transmision la finn stope avek sikse. Il y a eu un cas chez quelqu'un du Kenya en janvier et un cas chez quelqu'un d'Afrique du Sud en juin. Ces personnes sont allées en quarantaine. Ce virus a été retrouvé chez ces deux voyageurs et n'a pas franchi le mur des quarantaines. Tout ce qui a été dit sur la dangerosité de ce virus, sur son côté hyper contagieux, est totalement hypothétique. Nous avons 11 variants of alert ou bien on monitoring. Ça, on ne les a pas encore dénommés. Et parmi les 11, le C.1.2 n'est pas parmi les 11. Donc le C.1.2 n'est ni classifié dans le variant of alert, ni dans le variant of interest, ni dans le variant of konstan. Lemond siantifik pe res atantif a frekans sa nouvo varyan dan lanvironnman la, seki pou permet etablir si li plis kontazie oubien si li kapav sirmont liminite ki fourni par bann vaksin. A se stad, pena nanye ki pe indike ki li pou reponn a sa bann kriter la. Finn rekolte plis ki 1,7 miliar roupi depi ki National COVID-19 Vaccination Programme Fund finn kree. Plizier lantrepriz ainsi ki piblik finn kontribie pou sa fon la ki destine pou finans program vaksinasion. De sa montan la, finn deza servi 1,2 miliar roupi pou aste 2,1 milion doz vaksin. Azordi, dan enn seremoni dan Caudan Arts Centre, konpagni Accenture finn aport so kontribision, li'nn donn 12 milion roupi. Minis Finans ki ti laba finn dir ki sa aksion la, li demontre linportans sinerzi ant sekter prive ek gouvernman. E nou mark enn poz pib aster la. Atansion, ou ansien Juice pou aret marse le 15 septam. Ou bizin download nouvo MCB Juice depi ou store pou kontigne servi aplikasion la. Deor dan nor-est Lind, gro lapli pe tonbe depi enn semenn. Presion delo telman for ki bann gran larivier kouma Brahmaputra ek lezot ki trouv dan leta Assam ek Bihar finn deborde. Boukou vilaz finn sibmerze avek 2 met delo. Selon bann exper, sa bann inondasion la ki ena sak lane dan sa rezion la pe agrave akoz sanzman klimatik. E nou get nouvel letan aster la avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou bon, tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 17 degre lor plato santral ek 19 a 21 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek 25 a 28 degre lor litoral. Mare pou ot 21h17 ek demin 11h59, li pou bas demin 5h01 ek 17h25. Soley pou leve demin 6h18, pou li al kouse demin 18h01. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.